Dis na Kona Sesay. Tide, Talk to the Camera kam waka na di strit ɔf Fritɔŋ fɔ tɔk to pikin dɛn kɔnsanin wan prɛsin ishu we dɔn de afɛkt dɛn na dis kɔntri, we na pikin dɛn we de sɛl na strit, ɛspɛshali dyurin skul awas. Naw wi de go na di strit ɔf Fritɔŋ fɔ tɔk to difrɛn pikin dɛn bɔt aw dɛn fil we dɛn de sɛl na strit ɛn aw dɛn want mek di gɔvmɛnt kam to dɛn ed. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem? Ibrahim Fofana. Ɔrayt. Ibrahim Fofana, ɔmɔs ia yu ol? 16 years. Ɔrayt. Udat sɛn yu fɔ sɛl wata? Na mi sista. Na yu sista. Dis yu sista we sɛn yu fɔ sɛl wata, i kin trit yu in ɛni we we yu nɔ lɛk? No, no wan. Ɔrayt, yu de go skul? Yɛ, yɛ, na UCT Gbeke. Ɔrayt, so yu dɔn tek yu rizɔlt? Yɛ, 24. Ɔrayt, bɔt dis wata we yu de sɛl, udat kin ol di mɔni? Na mi sista bak. Ɔrayt, yu de bɛnifit frɔm di mɔni we yu kin sɛl? Yɛ, ma. Ɔrayt, so udat de gi yu lɔnch? Na mi sista. Oke, we yu de sɛl dis wata, yu kin go tru ɛni kɔnstrents? No, no, no. Bɔt we yu de na os wit yu sista, yu gɛt ɛni difikɔltis we yu kin go tru? No, bɔt nɔmɔ a de tɛl am se a wan tray go na Bo bak. I se a go de wet wɔs. I se di mɔnt 15 a fɔ go. Bikɔs wi papa, we wi mama dɔn day, i nɔ kia bɔt wi egen. I gɛt ɔda uman na Bo bak. Bo bak na wi kɔmɔt na Bo, na wi sista kam rɛnt na. Na de i se as a si Gbeke, na in se a kam, a de kam de tu, a fɔ ste, pay mi bak, a go bak. Ɔrayt, so na yu ɛn yu sista bin de na Bo wit una papa ɛn mama? Yɛ, as wi mama day nɔmɔ, na de wi papa lɛf wi go. I nɔ no bɔt wi egen. Ɔrayt, so una nɔ gɛt ɛni ɔda pɔsin we una de tɔn to ɛksɛpt dat yu sista de na yu gɛt? Yɛ, pas mi sista in man dɛn we de gɛt, dɛn de ɛp ɛp am smɔl smɔl. Ɔrayt, so yu sista, us wok in de du? Dɛn de jɔs sit pan de tu os. O, yu sista sɛf de go skul? Yɛ, yɛ. Bɔt i dɔn dɔn in skul naw, na wan prayvet os na in i dɔn sit. Bikɔs las ia i bin sit gɔvmɛnt, na Inglish i bin gɛt, dɛn se i go fɛn mat. Na di mat na i de kam fɛn naw, pan di os. Oke, so aw yu fil we yu de sɛl wata? A nɔ fil fayn bikɔs ɔf a nɔ bin sɛl wan de fɔ mama bɔn mi. We mama dɔn day naw, mi sista tɔk to mi se wi go de sɛl fɔ lɛ Gɔd tu de it nɔmɔ. Ɔrayt, so wetin na di mɛsej we yu de sɛn to viewers dɛn awt de? Aunti ma, a gɛt natin fɔ se, bɔt a tɛl dɛn tɛnki fɔ di ɛfɔt we yu de du. Ɔrayt, so wetin yu go want fɔ tɛl di gɔvmɛnt fɔ mek i kam to una ed? Di gɔvmɛnt jɔs tray fɔ wi bikɔs i se fri ɛdyukeshɔn, lɛk wi so we nɔ gɛt perɛnt egen, wi gladi fɔ dat. Ɔrayt, so plɛnti tɛnki to yu, ya? Oke, ya. Afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem? Marian. Marian, udat sɛn yu fɔ sɛl wata? Na mi mɔmi. Yu mama. Bɔt dɛn, we yu de na os, yu mama gɛt ɛni ɔda ad wok dɛn we de gi yu fɔ du? No, pas fɔ was pan, fɔ du dɛn domɛstik wok dɛn na os, bɔt. So yu gladi we yu de ɛp yu mama fɔ du dɛn wok dɛn na os, ɛ? Yɛ. Oke, so, awt ɔf dis wata we yu de sɛl, na de dɛn de pul fɔ trit yu we yu de sik fɔ go ɔspitul ɔ lɛk fɔ skul fiz? No, na de dɛn de pul fɔ lɛk we a sik so, dɔn we de gi mi lɔnch. So aw yu fil we yu de sɛl? A de fil fayn bikɔs way, na de mi mama de pul fɔ mek wi kuk na os, wi ebul it. Ɔrayt, so wetin yu mama de du? I de du biznɛs, i de sɛl krim dɛn. Oke. So, lɛk, if yu gɛt ɛni ɔda ɔpshɔn fɔ, lɛk, fɔ stɔp fɔ sɛl, us ɔpshɔn yu go tek? Lɛk aw? Lɛk, yu gɛt ɔpshɔn se, wɛl, yu nɔ go sɛl egen, na so so tin wi want mek yu du, wetin yu go want fɔ du? Lɛk, we a nɔ gɛt no ɔpshɔn fɔ du, na fɔ mek a go de go skul, we a kɔmɔt tek klas, a go de du mi wok, bikɔs wi de kam sit Gbeke, na wi de kam sit Gbeke. Oke. So dis min se yu ɔpshɔn we yu gɛt nɔto fɔ sɛl, bɔt na fɔ sidɔm ɛn tek klas afta skul, ɛ? Yɛ. Ɔrayt, so us fɔm we yu de? Fɔm 3. Ɔrayt. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di gɔvmɛnt? Se mek i ɛp wi. Wi di pikin dɛn we de sɛl wata. Ɛn provayd fɔ, lɛk Papa Gɔvmɛnt ɛp wi. Lɛk mi so, di skul we a de go so, wi lak ɔf bɔku tin dɛn. Tin dɛn lɛk wetin? Lɛk so di dɛsk dɛn nɔ tu wetin sɛf, ɔl dɔn brok brok. Las wik sɛf, na in dɛn sɛn dɛsk dɛn bak. Bɔt stil bak dɛn nɔ du it. Ɔrayt, us skul we yu de go? UMC. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to yu, ya? Oke. Hello, welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem? Na mi nem Peter Kago. Ɔrayt, Peter, udat sɛn yu fɔ sɛl wata? Na mi mama a de sɛl fɔ. Ɔrayt, yu gɛt ɛni ɔda ad wok we yu kin du na os apat frɔm di wata we yu de sɛl? No, a nɔ kin du ad wok so na os. Na mi mama a gɛt nɔmɔ mɔnin tɛm fɔ fray in af af tin dɛn we i de sɛl. Way yu fil se yu mama disayd fɔ gi yu wata fɔ sɛl? Na bikɔs i nɔ gɛt inɔf mɔni fɔ pe mi skul fi. Ɛn pas a ɛp am fɔ sɛl dis wata nɔmɔ bifo i ebul fɔ pe mi skul fi. Ɔrayt, so aw yu fil we yu de sɛl wata? Wɛl, a go fil api bikɔs na dat a go gɛt to ɛp mi fɔ pe mi skul fi. Ɔrayt, so us skul we yu de go? Na Woodsith Beke, i de pan fɛs skul fɔ mi we a fɔ stat fɔ go. Ɔrayt. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di gɔvmɛnt out there? A de sɛn mɛsej to mi lɔvli fans dɛn se, di wan we nɔ gɛt lɛ bia, ɛn we nɔ gɛt, we mama se lɛ go du dis, lɛ du am, ɛn fɔ ɛp mama dɛn. Ɔrayt, so yu fil se fɔ mek yu mama sɛn yu, lɛk, fɔ du wok fɔ was pan ɛn klin di os, na wok dɛn we pikin sɔpoz fɔ du, rayt? Yɛs, yɛs. A fil lɛk yu sɔpoz fɔ du mɔnin tɛm fɔ, lɛk fɔ di os yo, na mi de klin am, fɔ wep wep mɔnin tɛm. Bɔt di was pan na mi sista na in go du am, mi smɔl sista. Ɔrayt, so aw yu fil lɛk fɔ yu kɔmpin dɛn we out there dɛn de, dɛn na brok dɛn kin brok ston? Wɛl, a go fil fɔ dɛn so bad bikɔs dɛn bak nɔ gɛt am. Ɔldo na de dɛnsɛf de gɛt dɛn, bikɔs dɛn bak nɔ gɛt am fɔ lɛ dɛn gɛt dɛn yon sɔvayv. A go fil fɔ dɛn so bad bikɔs na so di sityueshɔn de naw rayt naw. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to yu, ya. Oke. Now, welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem? Yɛ, na mi nem Yunusa Bangura. A mi 31 years old, Freetown. Ɔrayt. So, udat sɛn yu fɔ sɛl wata? Mi brɔda. Ɔrayt. Yu brɔda na tɔŋ ya una tu bin stat ɔ na ɔplayn i pul yu? Na ɔplayn i pul mi bikɔs mi na tɔŋ fɔ kam fɔda mi ɛdyukeshɔn. Ɔrayt. So yu de go skul? Yɛ. Frɔm ɔmɔs yu de? A de S2. Oke. So yu de S2, bɔt tide yu nɔ go skul. Way? Aftanun shift. So way yu de sɛl wata? Bikɔs a have to sɛl wata bikɔs a have to pay my rent. A sɛl wata, I have to eat. So that's why I'm sell water. Ɔrayt. So aw yu fil we yu de sɛl di wata? I feel comfortable. Yu oke wit di sɛl we yu de sɛl? Yeah, I'm okay. If yu gɛt ɔda chɔys, lɛk wi tɔk to yu kɔmpin jɔs naw we de sɛl wata, i se if i gɛt ɔda chɔys, i go prifa i sidɔm na os afta skul ɛn tek ɛkstra klasis. Wetin na yu yon chɔys we yu go gɛt? Mi, it's the same thing. After school, I hold my book, I study. If I have class, I go there, I take my class. After the class, I return home back. All right, so this means that you're not happy at all selling in the streets? No way to do. No way to do because I wanna take me upline to come and further my education, but no resources for me to, so I decided to sell so that I afford money to my education. All right, so does your parents in the village knows that you are selling water in the city? Yeah, yeah. All right, so what's the message you're sending to viewers out there? Yeah, out there, I'm sending a message to help we people. We are going to school. Some of us, the parents have no money to further education, so that when we wanna take upline for to fit on here, so that we have to serve, we have to obey them, so that my education will go further. All right, plɛnti tɛnki to yu, ya. Welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem? Beshe. All right. So, Beshe, na udat yu de sɛl fɔ? Na fɔ misɛf, ma. All right. So, what make you decide fɔ sɛl? Because of I do not have someone that take care for me. All right. Do you go to school? Yes, sir. Yes, ma'am. All right. What grade are you in? I am JSS 3. All right. So how do you feel selling? I do not feel anything because of I do not have someone that take care of myself. That's why the reason I decided to come to the market to sell. All right. Many of your colleagues out there do hard labors, they do hard jobs just to put food on the table and to see themselves through school. How do you feel about that? I can very happy about those people. Alright, so yu tray fɔ se dat yu fil gladi bikɔs sɔm ɔf yu kɔmpin dɛn awt de, dɛn de brok ston, dɛn de du bad tin dɛn, jɔs so dat dɛn go ebul fɔ, lɛk, put fud na di tebul ɛn fɔ ebul go skul. Yu fil se na gud tin fɔ mek pikin de brok ston ɔ de du ad jɔb? No, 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 ma. Ɔrayt, so nɔto gud tin na de. Yɛs, ma. So aw yu fil se di gɔvmɛnt fɔ kam ɛn ɛp dɛn? I want the government to come and help our colleagues. Also concerning about me to help me to come somewhere in the country to develop our country. Right, God bless you, yeah? Yes, ma'am. And have a nice day. Okay, okay, ma'am. Afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem? Yusuf Conte. Right. Yusuf, udat sɛn yu fɔ sɛl? Nobody. So na yu de sɛl fɔ yusɛf? Yɛ, a de sɛl fɔ misɛf. Ɔrayt. So aw yu fil we yu de sɛl? Yɛ, a de fil fayn. So yu de go skul? Nɔ, basically a bin de go skul, bɔt we mi papa day, na in mek a lɛf fɔs. Ɔrayt, yu nɔ gɛt nɔbɔdi na yu famili we de, lɛk, ɛp yu? A gɛt dɛm, dɛn nɔ de tek responsibility fɔ yu, fɔ wi. Ɔrayt, so frɔm ɔmɔs yu bin stɔp? Fɔm 2. Ɔrayt, so we yu de sɛl rayt naw, usay yu de ste? Usay a bin de ste? Usay yu de ste rayt naw? Ferry Junction. Ɔrayt, na to pɔsin yu de? Yɛ. Di pɔsin we yu de to, i nɔ de si yu tru skul? Way? Yɛ, a nɔ no. Ɔrayt, bɔt we yu de sɛl, na in yu de go gi di mɔni? Nɔ, a nɔ de gi am. Ɔrayt. Bɔt dɛn, i de gi yu ɛni ɔda ad wok fɔ du na os? Nɔ, i nɔ de gi mi am. So di onli tin we yu de du de na fɔ slip ɛn wek ɔp bak na mɔnin, ɛ? Na in. Ɔrayt, so wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di gɔvmɛnt? Yɛ. Wetin na di tin we yu de tɛl gɔvmɛnt? A wan lɛ dɛn ɛp mi. A wan lɛ dɛn ɛp mi fɔ go, lɛ a ritɔn bak na skul. Oke, plɛnti tɛnki to yu, ya? Oke. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem? Na mi nem Ibrahim Kamara. Ibrahim, yu de go skul? Yɛs, sa. Frɔm ɔmɔs we yu de? A de fɔm 2. Udat sɛn yu fɔ sɛl? Mi mama. Way yu mama sɛn yu fɔ sɛl? I se mek a kam fɛn mi lɔnch, mi na aftanun a de go skul. Ɔrayt. Sɔm ɔf yu kɔmpin dɛn, bifo dɛn go skul, we na aftanun shift dɛn de, dɛn kin tek lɛsin na mɔnin. Aw yu fil bɔt dat? Yusɛf want fɔ de du di sem tin? Yɛs, sa. Ɔrayt, so if yu gɛt ɔpshɔn fɔ lɛf fɔ sɛl di ken, yu go want fɔ de go ɛn tek lɛsin, ɛ? Yɛs, sa. Ɔrayt, so aw yu fil we yu de sɛl? A nɔ go fil fayn. Ɛn mi kɔmpin, a de si dɛn de go skul. Mi pas aftanun. Oke. So yu mama, wetin i de du fɔ a livin? In ba de sɛl biznɛs. Dis os in de wok, na dis ples, Guinness, na de in de wok. So yu kin fes ɛni kɔnstrent dɛn we yu de sɛl so, lɛk kɔnstrent frɔm polis ɔ frɔm ɛni ɔda soshal woka? Nɔ. So polis dɛn nɔ kin aks una we mek una de sɛl na strit? Ɔrayt, so wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di viwa dɛn awt de? What? Di mɛsej we yu de sɛn to di viwa dɛn awt de? Wɛl, a nɔ go no. Wɛl, wetin yu gɛt fɔ se to yu kɔmpin dɛn we de sɛl? Wetin a de tɛl mi kɔmpin dɛn? A de tɛl dɛn se mek dɛn lɛf fɔ sɛl, mek dɛn go skul. Ɛdyukeshɔn na di wan, i nɔ de tu egen. Plɛnti tɛnki to yu, ya? Oke. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem? My name is Mariama Kamara. Ɔrayt. Mariama Kamara, yu de go skul? Yɛ. Frɔm ɔmɔs we yu de? Fɔm 3, wi jɔs sit BEC ɛgzamineshɔn. Ɔrayt. Udat sɛn yu fɔ sɛl? Na mi mɔmi. Yu mɔmi, wetin in de du? I de du biznɛs. Na di sem tin we a de sɛl, in de sɛl, bɔt na tebul in de sɛl. Oke, in de sɛl na tebul, dɛn yu de sɛl na strit? Yɛs. Ɔrayt. Bɔt, lɛk, aw yu fil we yu de sɛl? Wɛl, a nɔ fil gud bikɔs ɔf na so wi mit wi famili dɛn de du. Ɔrayt, wi dɔn gɛt difrɛn stori dɛn wherein yu kɔmpin dɛn awt de, dɛn de du ad wok dɛn. Pipul dɛn de pul dɛn na vilej, kɛr dɛn fɔ kam lan buk, bɔt dɛn we dɛn kam, dɛn de du ad leba wok dɛn. Wetin yu gɛt fɔ se kɔnsanin dat? Wɛl, wetin a gɛt fɔ se, if i tu dɛn de du di ad wok, dɛn ɔl go de go skul, dɛn kam mi de go skul. Jɔs go tek mi BEC ɛgzamineshɔn, wi de wet fɔ intavyu ɛn wi de ɔn fɔ pripareshɔn. So yu fil gud we yu de ɛp yu mama? Yɛs, a fil gud. Yu kin du ɛni ɔda ad wok apat frɔm dis we yu de du? Nɔ. Ɔrayt, so wetin na di mɛsej we yu de sɛn to yu kɔmpin dɛn awt de? A de sɛn di mɛsej to mi kɔmpin dɛn awt de, lɛ dɛn nɔ fɔgɛt bɔt ɛdyukeshɔn, because education is the key to success. Ɔrayt. Plɛnti tɛnki to yu, ya? Oke. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem? Mi nem Ansu Kamara. Ansu, yu de go skul? Yɛs, sa. Yɛs, ma. Ɔrayt, frɔm ɔmɔs we yu de? A sit BEC JSS 3. Ɔrayt. Udat sɛn yu fɔ sɛl? Nɔbɔdi nɔ sɛn mi fɔ sɛl. A kam jɛk fɔ lɛ a ebul pe mi skul fi. Bikɔs rayt naw, a nɔ de go skul, a dɔn sit, a nɔ gɛt no wok fɔ du. So na in mek a se lɛ a go de kam du smɔl smɔl biznɛs. Ɔrayt, so udat ɛgzaktli yu de sɛl fɔ? Na mi Capri ɔ bɔs. Na de i de. Di pɔsin we yu de sɛl fɔ na yu fambul? Nɔ, nɔto mi fambul, nɔto mi natin. Ɔrayt, so na out of interest yu de sɛl fɔ am, lɛk we yu sɛl, we di mɔnt dɔn, i pe yu? Yɛ, yɛ. Lɛk ɔmɔs i kin pe yu so? Nɔto bay mɔnt, na bay kret. Ɔrayt, we yu sɛl wan kret, i pe yu? Yɛ. Bɔt dɛn if di kret nɔ dɔn at ɔl, aw una kin du fɔ arenj am? I de ad, a de sɛl bak stil, i kɔmplit. Ɔrayt, yu dɔn ɛva gɛt instans wherein yu dɔn sɛl, bɔt yu nɔ ebul fɔ sɛl to yu ɛkspɛkteshɔn? Na. Ɔrayt. So, lɛk, aw yu fil we yu de sɛl naw? We a de fil, a nɔ fil ɔf dɛn bad bikɔs we skul opin bak, we di rizɔlt kam, a de go skul bak. Ɔrayt. Durin skul tɛm we yu kin go skul, yu kin sɛl? Yɛ, nɔ, nɔ, a nɔ sɛl. Ɔrayt, sɔm ɔf yu kɔmpin dɛn awt de we de du ad leba jɔs fɔ si dat dɛn go skul. Sɔm de brok ston fɔ pipul dɛn, sɔm de tot simɛnt so dat sɔm ɔf dɛn go pe dɛn fɔ go skul. Aw yu fil bɔt dat? A fil bad. Ɔrayt, so wetin yu fil gɔvmɛnt fɔ du bɔt dat? I fɔ ɛp mi fɔ lɛ a kɔntinyu mi ɛdyukeshɔn. Ɔrayt, so wetin yu fil gɔvmɛnt fɔ du fɔ ɛp yu kɔmpin dɛn we de stren da kayn stren de? I fɔ du ɛnitin fɔ dɛn we dɛn want, fɔ lɛ dɛn api. Bikɔs rayt naw di gɔvmɛnt strennɛs de, ɛn di ɛdyukeshɔn na in fɔ de fa frɔm di Sierra Leone. Ɔrayt, so we yu yon perɛnt dɛn? Mi yon perɛnt dɛn, nɔn ɔf dɛn nɔ de ya, dɛn de ɔplayn. Ɔrayt, so udat go bring yu kɔmɔt ɔplayn? Na misɛf kam. A kam fɔ misɛf, nɔbɔdi nɔ kam wit mi. Ɔrayt, sɔm pipul de go ɔplayn, go tek pipul pikin, tɔk se dɛn de kam fɔ put am na skul, bɔt we dɛn kam wit am, dɛn de sɛn am fɔ go sɛl. Wetin yu tink bɔt dat? A de fil bad ɔf dat. Ɔrayt, so wetin na di mɛsej we yu de sɛn to pipul dɛn ɔf dat sɔt? A de sɛn mɛsej fɔ lɛ a ebul lɛf di biznɛs, lɛ di gɔvmɛnt apil to mi fɔ du mi biznɛs, fɔ lɛ a go skul bak. Yɛ. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to yu, ya? Yɛ. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem? Na mi nem Ibrahim Sise. Ibrahim, yu de go skul? Yɛs. So udat sɛn yu fɔ sɛl pɔlish? Na mi anti. Usay yu de? Na kɔlɛj a de. Ɔrayt. So yu anti na Fritɔŋ ya i bigin mɛn yu ɔ na ɔplayn yu kɔmɔt kam tɔn? Na ɔplayn a kɔmɔt, a kam ɔlide. Ɔrayt. So usay yu skul de? Na Batkanu. Batkanu, dat na us pat so? Na bay Makeni pat. Oke. So we yu anti go kam wit yu, na fɔ kam sɛl? Yɛs, na fɔ kam sɛl, fɔ fɛn mi lɔnch. Ɔrayt. So aw yu fil we yu de sɛl? A de fil fayn. Oke. Way yu de fil fayn? Bikɔs ɔf we a de sɛl, if skul opin, na de a de tek mɔni, a bay lɔnch, a bay fud, a it. Ɔrayt. So yu pipul dɛn no fɔ se yu de sɛl we yu de na Fritɔŋ? Yɛs, yɛs. Ɔrayt, so lɛk sɔm ɔf yu kɔmpin dɛn we dɛn de go pul na vilej, dɛn de kam wit dɛn fɔ du ad leba, dɛn de du tin dɛn we ivin dɛn pipul dɛn we de na vilej nɔ no se sɛf dɛn de du. Aw yu fil bɔt dat de? E, i nɔ fayn, bikɔs we yu pul pikin na vilej, we i kam na fɔ ol tayt, bɔt we i kam i bigin de trit am, dat de nɔ fayn. Oke. So wetin yu fil se gɔvmɛnt fɔ du to dɛn pipul dɛn de we de kam wit pikin na tɔŋ ɛn kam trit dɛn bad? Gɔvmɛnt fɔ put an to dat de, bikɔs we yu kam wit pikin, yu fɔ put ɛfɔt fɔ am, i nɔ fayn. We yu kam wit pikin, if na fɔ sɛl sɛf, i sɛl. Na lɔnch we i de fɛn, i fɛn. Lɛk kayn lɛk mi so, we dɛn pul mi, mi anti we a de so, i nɔ de trit mi, i de ol mi fayn. We a de sɛl, ɛnitin we a de sɛl, we a de go to, i de gladi. I no se sɔm de i de sɛl, i de mɔna, sɔm de i kin fayn fɔ wi. Bɔt nɔto ɛni de we pɔsin de gɛt bɔku. Na so. Ɔrayt, dɛn plɛnti tɛnki to yu, ya? Oke. Misɛf de tɛl una tɛnki we una aks mi dis kwɛstyɔn. A dɔn gladi bak. Many a time, pipul dɛn kin go na vilej ɛn go tek pikin dɛn wit di op we dɛn de gi dɛn pipul dɛn se dɛn de kam wit dɛn na tɔŋ fɔ kam lan buk. Naw wi dɔn go ɛn tɔk to pikin dɛn bɔt aw dɛn fil kɔnsanin dat de, ɛn ɔlso aw dɛn fil we dɛn de sɛl na strit, ɛn aw dɛn want mek gɔvmɛnt kam to dɛn ed. Mi we bring di program kam to yu tide, mi yon nem na Kona Sise. Sote wi mit egen to anɔda edishɔn ɔf Talk to the Camera, a se tata.